Hvað það sem þú finnur með chillin with? Puff, puff, ha? Rekki þalla líður yfir mig. Ekkit puff, puff, pass? Þessi Jóni er ekki fyrir mig. Thug, doubt, swag. Er ekki motherfucking fyrir minn? Nei. Ég er ekki að reyna að vera villi vill og rapa bara sólskin, ásblóm og fyrildi. Nei. Það ekki það sem Kitty vill. Svo leið mér að segja þér hvernig ég og Ástór erum kikkinnið. Klóku þrjótur, Jói, Bónus, Hókus, Bókus og Smóki, Krónublæ, Smóki, Jónungin, Glóki, Hóruð því, grófu, dólkur sem bara hóðs í hópum, Hrós, Bónus, þetta nómum, gróður, óðu, smóðum, erðu, bólu, bólu, allt í móðum, móðum, með góðum, hóru, hinn að rúlu, bjónu og hinn að fjórum fótum. Ég er óðum móður særðir Á góðu rólum hverfið í aftur sætina rúllu breyk Viljum alltaf rúllu meir út úr bleist Því ég fæ alltaf góðu verði Veskið að verða þung Sitjandi á seðla búm Segðu hverju ert að henda út Ég með svo margt til þess að velja úr Ég með þetta shits Ég með þetta shits Ég með þetta shits Bitch, hvað viltu með mig? Ég með þetta shits Ég með þetta shits Ég með þetta shits Bitch, hvað viltu með mig? Ef þið vantar þennan feita Það þarftu ekki að leita Ef þið vantar einhvað meira Veit ég hvart að þá allt heima Og ef hún með feitan rast Þá veist ég er að deyta það Og ef það það heitast að Þá veist ég er að reykja það áfengi, svakaðar enginn á við mig Fade shades, fade blaze og fjólubláa átfiti sjáðu mig Fáið inn með síða hári sitt Stelpa stökti upp á borð og dansað eins og hálviti Ey, ég sagði upp á borði stelpa Sýndu mér að þú ert að hringi þetta Ég hringi Björn Jörund, hómi hvað er að frétta? Hvað var ásinn segðu mér hvað þetta drekka Því ég að drekka Jack og Coke Hvað þetta ég fíla þetta rock og roll Með fullum við nátt með dól Því að ég fyrir eitthvað Ah, fuck, yeah.